יעצט האלט מיר דא דף י ד עמוד א', אונטן, ממש אונטן, די צוויי דריי ברייטע שורות דארט אונטן. לערנען היינט איז א זכות, יודי מאכט א ברית, אייבערשטער העלפן ער זאל מכניס זיין די קינד לברית שאברהם אבינו בעתו ובזמנו, ער און זיין ווייב זאלן קענען מגדל זיין געזונטערהייט, לתורה ולחופה ולמעשים טובים, חזקי, די אנדערע זיידעס זאלן זען אסאך נחת, געזונטערהייט. זאגט די הייליגע גמרא, אמר, דער נושא פון די היינטיגע דף איז בעצם שוין בהמשך פון וואס מ'האט געזען אין די משנה, so אין די משנה האט מען געזען אז ס'איז דא פיר עבודות, און ווען מ'זאגט פיר עבודות מיינט עס אז ס'איז דא פיר necessary עבודות וואס מ'דארף דא טון מיט די דם, און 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 ס'גייט ביידע וועגן, ערשטנס ווען איך זאג ס'איז דא עבודה מיינט עס אז מ'קען ווען ס'איז דא עפעס וואס פסל'ט, לאמיר זאגן א מחשבה פון שלא לשמה, ווען שלא לשמה איז א פראבלעם, אדער פיגול, איז איז בשעת יענע עבודה קען מען פסל'ען א קרבן דורך א מחשבה שלא לשמה אדער פיגול, און בדרך כלל דארף דאס זיין א כהן, און דאס איז מ'קען פסל'ען, דאס וועט מען זען. יעצט אונז האבן געזען א חילוק צווישן שחיטה, קבלה, און זריקה וואס דאס זענען necessary עבודות און הולכה. ווייל הולכה האט רבי שמעון אין די משנה געטענה'ט אז די גאנצע הולכה בעצם האט מען נישט געדארפט טון, ווייל האסט געקענט שעכטן אין די זייט פון די מזבח. נעכטן האבן מיר געזען פארשידענע הלכות מה שנוגע צו ווען הולכה אמאל איז יא necessary, ביי חטאת הפנימית, אז דעמאלטס וועט רבי שמעון מודה זיין אז הולכה פסל'ט. און נאכדעם האבן מיר געזען וואס איז ביי די הולכה פון די בזיכין ארויס פונעם היכל, יעצט היות די גאנצע היכל איז כשר פאר די צו לייגן די שלחן, און היות די גאנצע עזרה איז כשר אלס א מזבח, איז בעצם די שאלה וואס די אולם איז, איז יא דאס איז געווען די ענד פון די נעכטיגע דף. אונז גייען מיר ווייטער אין די נושא פון הולכה, ווייל הולכה איז די gray area type פון עבודה, ס'איז definitely אן עבודה. ס'איז אן עבודה, אבער ס'איז אן עבודה וואס מ'דארף נישט טון. so דאס איז די שאלה דא. אמר ליה אביי לאמורא דרב חיסדא, האט אביי געזאגט פאר די אמורא פון רב חיסדא, so ער ער איז דארט אין טשארדזש, ער פרעגט די שאלות ביים שיעור, ער גיבט איבער די שיעור, בעי מיניה מרב חיסדא, פרעג דעם רעבן, הולכה בזר מאי, וואס איז א זר מעג טון הולכה אדער נישט? איז אין אנדערע ווערטער איז הולכה אן עבודה? ס'איז גייט אוודאי לויט ר' שמעון, אזוי וואלט איך זיך פארגעשטעלט. אפשר נישט, ניין, ער פרעגט אים סתם אזוי, באלד גיימיר זען די גמרא וועט זאגן אז עס איז תלוי אין רבי שמעון אדער נישט. וואס איז הולכה כשר בזר אדער נישט? אמר ליה כשרה, ומקרא מסייעני, הולכה איז כשר בזר. און איך האב א פסוק וואס prove דאס, ווייל ס'שטייט וישחטו את הפסח, מ'האט געשחט'ן די פסח, וישחטו גייט ארויף אויף די אידן, נישט נאר די כהנים, כלל ישראל, מ'האט געשחט'ן די פסח, ויזרקו הכהנים את הדם מידם, והלווים מפשיטים. שטייט אז די כהנים האבן זורק געווען די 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 דם מידם, מידם פון וועם? פון די אידן וואס וישחטו, איז די כהנים שטייען מיט די מזבח און זענען זורק, פון וועם נעמען די כהנים די דם? פון די אידן, פון די ישראלים, פון די זרים, זעהסט אז אז הולכה איז כשר בזר, מתיב רב ששת, פרעגט רב ששת זר ואונן, א זר אדער א כהן וואס איז א אונן אדער א שיכור ובעל מום, וואס די אלע פארשטייט זיך זענען פסול פאר די עבודה, בקבלה, בהולכה, בזריקה פסול. און נישט נאר זיי, נאר וכן יושב, וכן שמאל. okay, סיי צו so א כהן וואס טוט עבודה זיצעדיגעהייט, אדער ער טוט עס מיט זיין לינקע האנט, אדער ער טוט עס ווען ער איז שיכור, אדער ער טוט עס ווען ער איז א בעל מום, אדער א זר, די אלע דאזיגע זענען פסול ביי וועלכע עבודות? הולכה, קבלה און זריקה. שטייט דא בפירוש תיובתא. ס'שטייט, דו האסט געפרעגט, רב חיסדא האט געזאגט אז הולכה איז כשרה בזר. ס'איז פון א ברייתא וואס זאגט אז הולכה איז נישט כשר בזר. פרעגט די גמרא, איי ורב חיסדא קרא קאמר, ער האט געברענגט proof פון א פסוק, דארט שטייט אז וישחטו די פסח, און די כהנים זענען זורק מידם פון די אידן. זאגט די גמרא, דעביד מעשה איצטבא, אז די מענטשן וואס האבן, אז אז די מענטשן וואס האבן געהאלטן די דם, זיי זענען געווען אזוי ווי א stand. פשט איז, ס'איז דא טויזענטער קרבנות, right? so, ס'איז overwhelming. so וואס געשעט איז, די כהן מאכט קבלה, ער מאכט הולכה. און דארט קומט די בעלים follow ען לאמיר זאגן די כהן ביז די מזבח. און די כהן זאגט יעצט אים איך האב אסאך, עס איז דא דא טויזענט קרבנות, יעדער איינער זאל follow ען די כהן נאך די הולכה, האלט עס ביז מען וועט נעמען דיין קרבן און נאכדעם וועט מען מאכן זריקה. so יא, so ער איז געווען א stand, ער האט נישט גערוקט זיין האנט, ער האט נישט גערוקט זיין body, ער האט גארנישט געטון, ער איז געווען, ער האט געהאלטן די די דאס איז געווען זיין דזשאב, ער האט געהאלטן די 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 מזרק ביז ווי לאנג די כהן איז געווען available צו זיך מטפל זיין מיט זיין דם. אדער א אנדערע כהן, יא לאמיר זאגן עס איז דא אנדערע כהנים, so ס'איז דא דער כהן וואס מאכט די קבלה, נאכדעם געבט עס איבער פאר אנדערע כהן וואס מאכט הולכה, ער מאכט הולכה, ער איז נישט אין טשארדזש פאר זריקה, ס'איז דא אנדערע, ווייל ס'איז דאך דא אזויפיל, יא מ'קען אנהייבן פארשטיין פארוואס, ווייל ס'איז דא אסאך כהנים, און ס'איז דא אסאך אידן, ס'איז דא אסאך קרבנות, ס'איז דא אסאך בלוט, ס'איז דא א process מען טוט, so ווילאנג א כהן וואס איז אין טשארדזש פאר זריקה קען זיך מטפל זיין קען ער, ווען איך עס טו דארט שטיין ווי א קלאץ, און דו העסט האלטן די דאס. okay. אבער רבה ורב יוסף דאמרי תרוייהו, הולכה בזר מחלוקת רבי שמעון ורבנן. די דאס צו הולכה איז כשר בזר אדער נישט גייט זיך ווענדן רבי שמעון ורבנן, רבי שמעון ורבנן ווי אונזער משנה. אז וואס? אז רבי שמעון דאמר עבודה שאפשר לבטלה לאו עבודה, רבי שמעון וואס זאגט אז אויב אויב די כהן האט א מחשבה שלא לשמה בשעת ההולכה, זאגט רבי שמעון אז ס'איז נישט קיין פראבלעם פארוואס ווייל ס'איז עבודה שאפשר לבטלה, איז עבודה שאפשר לבטלה איז ניטאמאל אן עבודה בכלל. ווייל ווייל עבודה קען נישט זיין עפעס מ'קען מבטל זיין. מה שאין כן די רבנן, און רבנן פסולה. איז פארוואס? ווייל די רבנן האלטן אז אפילו ס'איז א עבודה שאפשר לבטלה, נאך אלץ איז עס אן עבודה, און וועגן דעם א מחשבה שלא לשמה בשעת הולכה גייט פסל'ען די קרבן, און אזוי אויכעט אויב ס'וועט זיין בזר וועט עס זיין פסול. אמר ליה אביי, ס'קען נישט זיין תלוי אין דעם, ווייל שחיטה די עבודה שאי אפשר לבטלה, וכשרה בזר. שחיטה איז עבודה שאי אפשר לבטלה, right? יעדע קרבן שחיטה איז א necessary part פון די עבודה, אן שחיטה איז נישטא קיין קרבן. on the other hand, שחיטה איז כשרה בזר. און אוודאי לכולי עלמא איז נישט קיין צד ספק אפילו אז א שחיטה פיגול אדער שלא לשמה פסל'ט ביי שחיטה. so די זאכן זענען נישט connected. ווייל דו זעסט א שחיטה וואס איז זיכער כשר ביי א זר און אפילו רבי שמעון אוודאי וועט זאגן אז אז עס אז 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 ס'איז עבודה שאי אפשר לבטלה, right? so דו האסט געוואלט זאגן אז לויט רבי שמעון וואס זאגט אז הולכה איז עבודה שאי אפשר לבטלה, איז דעמאלטס די הולכה קען זיין כשר אפילו ביי א זר. ס'איז נישט אמת, ווייל שחיטה וואס עבודה שאי אפשר לבטלה, איז ס'איז זיכער יא כשר ביי א זר. so די צוויי זאכן קען נישט זיין connected. זאגט די גמרא, אמר ליה, שחיטה לאו עבודה, שחיטה איז בכלל נישט קיין עבודה. נעם ארויס שחיטה פון די equation. שחיטה איז אזוי, מיט דעם אז ס'איז אי אפשר לבטלה, איז עס א part פון די קרבן, און ממילא שלא לשמה מיט פיגול עט שאטן. אבער כדי ס'זאל דארפן א כהן, דאס דארף עס נישט האבן, ווייל שחיטה איז נישט קיין עבודה. וואס הייסט שחיטה איז נישט קיין עבודה? שחיטה איז דא ביי יעדע קרבן אין די וועלט. ניין, ס'איז נישט יעדע קרבן. יעדע, יעדע מאל א מענטש עסט איז דא שחיטה. שחיטה איז נישט unique צו די עבודה, דאס איז וואס ער מיינט צו זאגן. הולכה, on the other hand, לאמיר זאגן, צו איז הולכה, פארשטייט זיך, זריקה און קבלה, זיי זענען unique צו עבודות, right? זיי זענען unique זאכן וואס מ'טוט נאר אין די בית המקדש פאר עבודת השם. און דאס איז א unique ענין, דאס איז אן עבודה. יעצט, שחיטה וואס מען טוט ביי יעדע butcher shop, איז ווען מען טוט א שחיטה אין די בית המקדש דארף נישט קיין דארף נישט קיין כהן בכלל, דאס איז בכלל נישט אין די realm פון עבודה. יעצט היות די שחיטה איז part פון א קרבן איז וועגן דעם קען זיין פסולים דארט אויכעט. יעצט אונזער שאלה דא איז, איז הולכה וואס איז unique צו די עבודה אין די בית המקדש, on the other hand ס'איז אפשר לבטלה, איז דאס כשר בזר אדער נישט? דאס איז א גוטע שאלה, און by the way איך קען זאגן עס איז תלוי במחלוקת פון רבנן און ר' שמעון, ווייל ס'איז definitely אן עבודה. פשט איז אזוי, ס'איז, meaning, ס'איז נישט definitely א מראה. again, דאס גופא איז די שאלה דא. ס'איז definitely נישט אזוי ווי שחיטה, דאס איז די point. ס'איז נישט אזוי ווי שחיטה ווייל דאס איז unique צו די בית המקדש. on the other hand, so דאס איז די סיבה פארוואס ס'זאל יא זיין אן עבודה, און ס'זאל נישט זיין כשר בזר, אפילו לויט ר' שמעון. on the other hand, whereas שחיטה איז אי אפשר לבטלה, איז הולכה אפשר לבטלה. so דאס איז דא די שאלה. און וואס די גמרא וויל דא זאגן איז אז איך קען יא זאגן ס'דא די מחלוקת פארקערט אז דאס איז ס'איז א ס'איז א זאך וואס איז unique צו די עבודה אבער ס'איז אפשר לבטלה. פיין דאס איז שיטת רבי שמעון אז עפעס וואס איז א unique וואס איז עבודה אפשר לבטלה לאו שמה עבודה. זאגט די גמרא ולא שחיטה נישט קיין עבודה, והאמר רבי זירא אמר רב שחיטת פרה ביי פרה אדומה בזר פסולה, פארוואס והאמר רב הלה אלעזר וחוקה כתיב בה. ס'שטייט ביי פרה אדומה אז אלעזר דארף עס טון, עס שטייט חוקה וואס מיינט אז יעדע זאך וואס שטייט ביי פרה אדומה דארף זיין אין די וועג וויאזוי די תורה זאגט עס, און די הלכה איז אז א פרה אדומה דארף ווערן גע'שחט'ן דורך א כהן. נו. איז אויב אזוי זעהסטו אז ס'איז יא עבודה, דו האסט יעצט געזאגט שחיטה איז נישט קיין עבודה, ברענג מיך נישט קיין ראיה פון שחיטה כשרה בזר, ממילא הולכה, און ממילא דעמאלטס וועסטו שוין נישט קענען זאגן אז ס'איז תלוי אין די מחלוקת רבי שמעון און רבנן, ניין. שחיטה מוז זיין אן עבודה, ווייל זעסט ביי פרה אדומה דארף זיין נאר א כהן, זאגט די גמרא ניין שאני פרה דקדשי בדק הבית היא, פרה אדומה איז נישט קיין קדשים, פרה אדומה שעכט מען אבער אפילו נישט אין בית המקדש, די שחיטה וואס מען רעדט יעצט וואס איז אזוי מעכב וואס דו ווילסט זאגן איז אן עבודה, ס'איז ניטאמאל אין בית המקדש, ס'איז נאר פאר הזיתים, איז די די דאס איז קדשי בדק הבית, די קדושה פון א פרה אדומה איז נישט די זעלבע קדושה פון א קרבן. זאגט די גמרא, חכם, לאו כל דכן הוא, זה קל וחומר, קדשי בדק הבית, עבודה, קדשי מזבח לאו עבודה. אויב ביי קדשי בדק הבית א פרה אדומה וואס מ'שעכט אפילו נישט אין בית המקדש דארט איז מעכב א כהן, איז א חטאת און א אשם וואס דאס מוז מען שעכטן אין די בית המקדש אפילו אין צפון אויכעט, ממש א מורא'דיגע הייליגע קרבנות, איז שחיטה דארט נישט קיין עבודה? אוודאי איז שחיטה אן עבודה. זאגט די גמרא ניין, אמר רב שישא בריה דרב אידי, מידי דהוה אמרת נגעים דלאו עבודה, איבעיא כהונה. אז ס'דא זאכן, כ'וועל דיר ווייזן, ס'דא זאכן וואס זענען נישט קיין עבודות בכלל, ס'האט גארנישט צו טון מיט די בית המקדש און ס'איז מעכב א כהן, למשל מראות נגעים, א נגע, צו זאגן אז א נגע איז טהור אדער טמא, קען נאר א כהן, אפילו דו האסט א כהן עם הארץ, בן בנו פון עם הארץ, און די הלכה איז אז וואס מ'טוט ביי אזא situation, מ'ברענגט א תלמיד חכם וואס קען גוט נגעים, און ער. assess די נגע און ער זאגט פאר די כהן די נגע איז טמא און די כהן זאגט טמא יעצט די קענסט האבן די גרעסטע גאון אין כלל ישראל קענסט האבן די חזון איש רבי חיים קניבסקי די אלע גרויסע תלמידי חכמים אלע שטיין און זאגן ס'איז טמא די הלכה איז אז די מענטש איז טהור כשר ווי יושר ס'שאדט נישט ער באדערט קיינעם נישט ס'קומט א כהן וואס איז 14 יאר אלט איז אן עם הארץ ער ווייסט וועלכע וועג מען עפנט א חומש און ער זאגט טמא ווערט עס טמא אזוי איז די הלכה ס'איז מעכב יעצט דארט איז אן עבודה ס'נישט קיין עבודה ס'איז דא זאכן וואס קיינער איז מעכב. איז די זעלבע זאך ווען מען שעכט א פרה אדומה, ווען מען שעכט א פרה אדומה וואס האט בכלל נישט קיין קדושת מזבח, די הלכה איז אז דארט דארף מען א כהן, זאגט די גמרא ס'האט נישט מיט עבודה, אוודאי ס'איז נישט קיין עבודה, נאר וואס איז מעכב כהונה, פיין, מען דארף א מראות נגעים, איז שחיטה נישט קיין עבודה, און ממילא קען מען נישט ברענגען קיין ראיה פון דעם אז שחיטה איז עבודה שאפשר לבטלה, I'm sorry, אז דאס אז שחיטה איז אי אפשר לבטלה, און מיט דעם און און און. און עס איז כשרה בזר, קענסט מיך נישט אפפרעגן מיין equation וואס איך האב געמאכט, ווייל איך האב געמאכט אן equation וואס זאגט אז אז אן עבודה שאפשר לבטלה, יא וואס איז אונזער וואס איז אונז זעמיר צוגעקומען, רבה און רב יוסף האבן געזאגט אז הולכה צו ס'איז כשר בזר אדער נישט איז א מחלוקת רבי שמעון רבנן, וועלכע רבי שמעון רבנן? רבי שמעון וואס זאגט אז א מחשבת פסול שאדט נישט ביי הולכה ווייל אפשר לבטלה, און די גמרא זאגט אז זיי זענען גערעכט, מ'קען זיי נישט אפפרעגן. איי שחיטה? שחיטה איז נישט אין equation בכלל. שחיטה, גערעכט, שחיטה איז עבודה שאי אפשר לבטלה, און אפילו אויך ס' violate בעצם די rule פון רבה ורב יוסף, ווייל ס'איז עבודה ש. אי אפשר לבטלה, און איך האלט ס'כשר בזר, די גמרא שחיטה איז בכלל נישט אין equation, שחיטה איז נישט קיין עבודה, און finished. זאגט די גמרא אבער, והרי הולכת אברים לכבש, אז נעמען די אברים פון די קרבן צום כבש, יא, מען האט processed א קרבן, מען האט עס גע'שחט'ן, מען האט עס מפשיט געווען, יעצט דארף מען ברענגן די אברים פון דארט ווי זיי זענען, מען דארף עס ברענגען צו די כבש, דארט גייט מען ארויף גיין די ramp און מען גייט עס ארויף ווארפן אריין אין די פייער אריין, איז די הולכת אברים לכבש. איז עבודה שאפשר לבטלה, ווייל דו קענסט process ן די קרבן אויפן פלאץ, א טפח אוועק פון די בית המקדש, פון די מזבח. און וואס די הלכה? אי פסילה בזר. ס'איז עבודה שאפשר לבטלה פסילה בזר, דכתיב והקריב הכהן את הכל בקטן המזבח, ואמר מר זו הולכת אברים לכבש, און ס'שטייט אין די פסוק והקריב הכהן, ס'דארף זיין א כהן, זעהסט אז אפילו עבודה שאפשר לבטלה נאך אלץ איז מעכב א כהן. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, היכא דגלי גלי והיכא דלא גלי לא גלי. דארט ווי די פסוק זאגט האט ער געזאגט, so ביסט גערעכט, הולכת אברים לכבש איז טאקע עבודה שאפשר לבטלה, און מיט דעם אלעם איז די תורה מקפיד זאל זיין א כהן. okay. אבער למעשה ביי הולכת הדם האט די כהן האט די פסוק מיך נישט מגלה געווען אז עס איז מעכב א כהן, און ממילא ווייסטו ווייטער נישט, זאגט מיר אבער ולאו כל דכן הוא, ומה הולכת אברים לכבש, דלא מעכבא כפרה, אז. יעצט דאס איז א זאך וואס אונז האבן שוין געזען אסאך מאל, די כפרה פון א קרבן איז תלוי אין די דם, אויב מ'האט געשפריצט די דם אויף די מזבח איז דער קרבן for all practical purposes גע processed, דער מענטש האט באקומען זיין כפרה, ער האט יוצא געווען זיין קרבן, ער האט יוצא געווען זיין נדר, אלעס all the boxes are checked, אזוי איז די הלכה, די דם איז מעכב, יעצט מקריב זיין די אימורים אויף די מזבח איז א מצוה און ס'איז חשוב און ס'איז זייער א וויכטיגע זאך, אבער ס'איז נישט מעכב די כפרה, איז אויב הולכת אברים לכבש, וואס דאס איז עבודה A שאפשר לבטלה, און B די גאנצע ענין פון אברים לכבש איז בעצם שוין נאך די כפרה פון די קרבן, מיט דעם אלעם איז די תורה מקפיד אז עס מוז זיין א כהן, איז הולכת הדם, וואס מען רעדט דא פון literally ברענגען די עצם קרבן צום מזבח, די עצם מכפר, אן דעם אויב די כהן גיסט אויס די בלוט יעצט לאמיר זאגן איז אויס קרבן, מען דארף אנהייבן פון א'. נו, קענסטו מיך זאגן אז די הולכה, ביידע פון די הולכות זענען equally אפשר לבטלה. קענסטו מיך זאגן אז הולכת אברים לכבש שלאחר המעשה יענער האט שוין באקומען א כפרה, דאס איז מעכב א כהן, אבער הולכת הדם וואס מען האנדלט דא מיט די עצם קרבן אליין, דאס איז דאס איז כשרה בזר, היעלה על הדעת? מה הולכת אברים לכבש לא מעכב כפרה ביי כהונה, הולכת דם דמעכב כפרה לא כל שכן. און די גמרא איז טאקע convinced ביי די קל וחומר, זאגט די גמרא איתמר נמי אמר עולא אמר רבי אלעזר, הולכה בזר פסולה אפילו לרבי שמעון, אפילו לויט רבי שמעון וואס זאגט אז הולכה איז עט נישט שאטן א מחשבת פסול, איז פיין, א מחשבת פסול עט נישט שאטן ווייל ס'איז עבודה שאפשר לבטלה, אבער און מיט דעם אז ס'איז עבודה שאפשר לבטלה איז די גדר פון א מחשבת פסול צו ס'זאל זיין פיגול צו ס'זאל זיין שלא לשמה, מחשבת פסול שאדט ביי אן עבודה וואס דו האסט געמוזט טון, און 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 אן עבודה וואס האסט דיך געקענט ארויסדרייען פון, ווייל דו וואלסט געקענט דא שעכטן, וואלסט געקענט whatever ס'איז, איז דעמאלטס וועט נישט שאטן קיין מחשבת פסול, גערעכט א מחשבת פסול וועט נישט שאטן, אבער אויב מען דארף עס טון מוז עס ווערן געטון דורך א כהן, קל וחומר פון הולכת אברים לכבש. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. איבעיא להו. סאו אונז זעמער ווייטער אין די נושא פון הולכה. איבעיא להו. הולכה שלא ברגל, הולכה אן די פיס, שמה הולכה או לא שמה הולכה? so אונז רעדן מיר דא אז איינער שטייט ביי די ביי די מזבח, יעצט די בלוט איז פיר פיס אוועק, so ער דארף ער דארף נישט רוקן זיין זיין גוף, אבער ער דארף רוקן זיין האנט, איז דאס אז ער רוקט זיין האנט פון דא ביז דא, דאס איז הולכה אדער נישט? תא שמע, ס'שטייט אין די ברייתא מ'האט פריער געזען וכן יושב וכן שמאל פסול, אז יושב איז א פראבלעם, יא אז יושב איין א כהן וואס מאכט הולכה ווען ער זיצט, איז די הלכה איז אז ס'איז פסול, אבער העומד דומיא דיושב, אבער איינער וואס שטייט, אבער ער טוט די זעלבע פעולה ווי איינער וואס זיצט, יעצט ווען איינער זיצט טוט ער צוויי זאכן, ערשטנס ער שטייט נישט, און צווייטנס ער רוקט זיך נישט, so ווען איינער מאכט הולכה ווען ער זיצט, technically וואס איז די הולכה וואס ער טוט? ער רוקט נישט די פיס ווייל ער זיצט, so וויאזוי טוט ער הולכה? ביים רוקן די האנט. איז שטייט דא אז ווען איז פסול איינעמס הולכה ווען ער רוקט די האנט? נאר ווען ער זיצט. אבער וואס איז אויב ער שטייט און ער רוקט די האנט? איז דאס א legit הולכה? הוא עומד דומיא דיושב כשר. זאג מיר ניין, דילמא יושב, אונז האבן דאס געמאכט א הנחה אז יושב מיינט ער רוקט זיך נישט, ניין, דקא שייף משייף, ער רוקט זיך אזוי מיט די, ווייס איך מיין, ער scoot, ער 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 רוקט זיין גוף אזוי אבער ער רוקט זיך. איז עומד דומיא דיושב, מיינט אויך די נייע פארטע. אז בקיצור פון דא האסטו נישט קיין ראיה ווייל ס'קען זיין אפילו דער וואס זיצט רוקט זיך, זיין גאנצע גוף רוקט זיך, און דער וואס שטייט אויך, again עומד דומיא דיושב גייט מיינען אז ער רוקט זיין פיס אן אויפהייבן די פיס, right? so ער רוקט די פיס אן אויפהייבן די פיס, דאס וועט זיין די, דעמאלטס וועט זיין כשר, פשט אזוי, אויב איינער מאכט נישט קיין נארמאלע הולכה, איז אז ער וועט זיך ווענדן. אויב זיצט ער און ער רוקט זיין גוף און ער scoot אזוי, איז דעמאלטס וועט זיין פסול. אבער אויב רוקט ער זיין פיס, איז meaning ער רוקט זיין פיס אבער ער הייבט עס נישט אויף, איז דעמאלט וועט עס זיין כשר. דאס איז די עומד דומיא דיושב וועט זיין כשר. תא שמע. ווייטער אין אונזער שאלה, אויב הולכה שלא ברגל איז כשר אדער נישט. תא שמע שחט ישראל וקיבל הכהן. יעצט, וואס הייסט כשר? די שאלה איז נישט צו ס'איז כשר, הייסט דאס הולכה? אין אנדערע ווערטער, אויב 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 א זר האט עס געטון, right? א זר איז געבליבען אין איין פלאץ, די כהן שטייט ביי די מזבח, און די איד האט עס האט עס גערוקט פון A to B, אן זיך רוקן, אן רוקן זיין פיס, אדער א כהן איז געשטאנען אין איין פלאץ און ער האט גערוקט די בלוט פון יא די אזוי די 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 פיר פינף זעקס זיבן פיס, און. און און ער גייט א מחשבת פסול, again ווען ער האט נישט גערוקט זיין פיס, איז דא געשען אן הולכה אדער נישט? תא שמע, שחט ישראל וקיבל הכהן, נותנו לחבירו וכן לחבירו, so ס'שטייט אין די אין די ווען מ'האט גע process ט א קרבן פסח איז געווען א conveyor belt אזוי, ס'איז געווען נישט א conveyor belt, איך מיין אן assembly line אזוי, so האסט געהאט טויזענט כהנים אזוי, און יעדער געשטאנען און יעדער גע pass ט די בלוט, און אזוי איז עס אנגעקומען די בלוט פון איבעראל צו די מזבח. יא, איך האב נישט געקענט האבן מיליאן כהנים גיין און קומען און גיין און קומען, פארשטייסט, עס איז דא דארט צופיל מענטשן. so ס'איז געווען א line. so די גמרא זעט, ווי, ווער האט געמאכט הולכה דא? קיינער האט זיך נישט גערוקט מיט די פיס. הולכה, מ'דארף דאך מאכן הולכה. און ווער האט געמאכט הולכה דא? קיינער נישט. זעסט אז הולכה איז אפילו אן רוקן די פיס. זאגט די גמרא ניין. יעדער כהן ווען ער האט גע pass ט די בלוט, האט ער גערוקט א משהו די פיס. איז זאגט די גמרא, התם נמי דניידו פורתא. זאגט די גמרא מאי קא משמע לן? כאילו וואס קומסטו מיך זאגן? בשלמא אויב מ'האט זיך נישט גערוקט שטייט דא א געוואלדיגע חידוש אז הולכה שלא ברגל איז אויך הולכה, אבער אויב האט מען זיך נישט גערוקט איז מאי קא משמע לן? זאגט די גמרא איך וועל דיר זאגן וואס ברוב עם הדרת מלך אז עס איז א עקסטערע כבוד אז דא אסאך כהנים וואס זענען זיך מטפל מיט א קרבן, ס'איז א חשוב'ע זאך פאר די קרבן. תא שמע, קיבל הכשר ונתן לפסול אז. אה, so אונז גיימיר זיך גוט מטפל זיין מיט דעם ענין. קיבל הכשר. א א כשר האט געמאכט קבלה. so א כהן האט געמאכט קבלה. ונתן לפסול. און יעצט געבן לאמיר זאגן פאר א זר, אדער סתם א פסול. וואס איז די הלכה? יחזיר לכשר. דארף ער עס צוריק געבן צו די כשר און די כשר זאל מאכן הולכה. ויקבלה. וואס שטייט דא? וואס זעסטו? I'm sorry. קיבל הכשר ונתן לפסול יחזיר לכשר. זאל צוריק גיין צו די כשר. so, וואס איז דא געשען? אונז זעמיר 15 פיס אוועק פון די מזבח. יעצט, איך וויל, okay, מ'גייט נישט ווערן stuck, okay? איז דא א rule אז beyond line of scrimmage מעג מען נישט מאכן קיין forward pass. דער עולם איז באקאנט מיט די קאנצעפט? okay, יעצט גיימיר נישט אהין גיין, okay. איז א קבנ, איז דא איז דא עפעס הייסט א lateral. די זאך וואס הייסט, so, so, אונז גיימיר נישט אריין אין די details, יא? אבער, so, דאס מיינט אזוי, דו קענסט נישט מאכן, ניין, אונז גיימיר נישט געבן קיין שיעור אויף פוטבאל יעצט, איך וויל זייער שטארק אבער מ'קען נישט. אבער א lateral איז, ווען דו גייסט אויף צוריק מעג מען. די לומדות מיר רעדן אנדערס מאל. פשט איז אז דו קענסט נישט גיין forward, אבער דו קענסט גיין צוריק צוועגס. די גרויסע יסוד. okay. I'm not gonna fall for it, נישט יעצט. מען דארף אניאגן. יא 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 יא. so די הלכה איז אזוי, א כהן, א כהן, א כהן האט געמאכט קבלה. ער האט עס געגעבן פאר א פסול, דער פסול האט מתקדם געווען נאך פינף פיס. און די הלכה איז, דארף דער כהן צוריק גיין די פינף פיס, און ער דארף נאכאמאל מאכן די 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 ווי הייסט עס? יא, ער דארף נאכאמאל מאכן די די הולכה אויף די פינף פיס. וואס זעסטו? איז וואס איז געווען אונזער שאלה? אויב הולכה שלא ברגל שמה הולכה. נו וואס האט עס מיט אונזער שאלה? קיבל הכשר ונתן לפסול, יחזיר לכשר, זאל צוריק גיין צו די כשר. okay. דאס הייסט ער לויפט צו נישט, right? אה, so מ'רעדט דא אז זיי אלע, זיי אלע שטייען, זיי שטייען לעבן די מזבח. so וואס איך האב confused מיט די נעקסטע case? okay, איין מינוט, ניין. so זיי אלע שטייען, זיי האבן זיך נישט גערוקט. so זיי שטייען דא צוזאמען, וואס שטייט דא? קיבל הכשר ונתן לפסול, יחזיר לכשר, זאל צוריק געבן צו די כשר. וואס הייסט יחזיר לכשר? so ס'איז דא דא א כשר מיט א פסול. און זעהט זיך אויס זיי האבן זיך נישט גערוקט בכלל, אזוי די מש די case. meaning די body positions האבן זיך נישט גערוקט. נאר ער האט די basically די די פסול האט גענומען די דם און ער האט עס מקרב געווען צו די מזבח. יא? so ס'איז געווען א כשר וואס האט געמאכט קבלה. זיי זענען לעבן די מזבח, קיינער רוקט זיך נישט. יעצט, די די פסול האט עס גענומען, און יעצט לאמיר זאגן עס איז געווען ווייט, so ער האט עס געדארפט pass ן פון איין האנט, גענומען צו די אנדערע האנט, און ער האט עס געברענגט דא. איז די הלכה איז, אז די כשר נעמט עס, ער דארף, די כשר דארף צוריק נעמען די די גאנצע חלק. איז, וואס שטייט דא? שטייט דא אז, שטייט דא לכאורה אז ניין, שטייט אז די אנדערע כהן קען עס אויפ pick ן פון דארט, וואס שטייט? קיבל הכשר יחזיר לכשר, איז דארף די כשר איז דארף די כשר קען עס די כשר נעמען פון דארט. okay, I'm sorry פאר confuse ן די מצב פון די דאס. כ'האב סתם, כ'ווייס נישט פארוואס איך האב גערעדט פון פוטבאל פריער. איך מיין דאס איז געווען די נעקסטע גמרא, כ'האב עס confused. anyway, אבער לאמיר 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 פשוט cancel ן א מינוט. וואס דא געשען איז אזוי, די דא שטייען א כשר מיט א כשר'ע כהן מיט א פסול'ע כהן נעבן די מזבח, און די כהן האט געמאכט קבלה, און ער געבט עס פאר די פסול'ע כהן, און די פסול'ע כהן איז מקרב צו די מזבח, און די הלכה איז אז די כשר'ע כהן נעמט עס פון דארט, meaning ער האט זיך נישט גערוקט, קיינער האט זיך נישט גערוקט, די גוף, אבער ער האט עס געברענגט נענטער, און יעצט pass ט ער עס אים, די הלכה איז נעם עס, נעם עס און שפריץ, זעסטו פון דעם אז דאס אז דער פסול האט עס מקרב געווען איז לא שמה הולכה, ווייל ווען דאס וואלט געווען הולכה וואלט עס געווען יעצט פסול. איז זאגט די גמרא ניין, אז ווען איך זאג אז דער כשר'ע כהן איז עס נעמט עס פון אים, איז מיינט עס נעמט עס צוריק און ער דארף איבערמאכן די process, דא שטייט נאך א גרויסע חידוש, די חידוש איז אז דער פסול'ע כהן האט נישט גע'פסל'ט די דם מיט דעם אז ער האט געפאטשקעט מיט די בלוט, אבער מיט דעם אלעם אז לאמיר זאגן די די פסול'ע כהן האט מקרב געווען פינף פיס פון די צוריקן פון דא צו דארט, דארף די כשר'ע כהן צוריק גיין צו צו point A און נאכאמאל עס ברענגען צו point B. פארקערט ווייל הולכה שלא ברגל איז יא הולכה. אין אנדערע ווערטער דו קענסט לערנען either way, און ממילא קיין ראיה האסטו נישט. יא דאס איז דאך די ווארט. אונז האבן געוואלט ברענגען א ראיה אז הולכה שלא ברגל שמה איז לא שמה הולכה מיט דעם אז א פסול'ע כהן האט מקרב געווען די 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 דם. האט ער איז האט די כשר האט די כשר'ע כהן עס געקענט נעמען פון point B און מאכן זריקה פון point B, זעהסטו אז יענץ איז נישט קיין פסול'ע הולכה, ווייל הולכה שלא ברגל לא שמה הולכה קען איך זאגן ניין, לעולם דא שטייט אז די כשר'ע כהן דארף עס צוריק נעמען צו point A און נאכאמאל איבערטוהן די part. איתמר אמר רבי רבי יוחנן הולכה שלא ברגל לא שמה הולכה. ס'איז נישט קיין הולכה. ס'הייסט נישט קיין הולכה. נישט ווי אונז האבן יעצט געזאגט א האלבע second צוריק. זאגט די גמרא אפשר לתקונו או לא אפשר לתקונו. יעצט מען קען מען קען fix ן אזא אזא זאך אדער נישט? so ס'איז נישט קיין הולכה. יעצט. so דא איז געווען א א פסול'ע כהן וואס האט געמאכט וואס האט געמאכט די הולכה, יא דו האסט דאך געזאגט ס'איז נישט קיין הולכה, הולכה דארף מען טוהן מיט מיט די פיס, יא, so דא איז געווען א הולכה שלא ברגל וואס א זר האט געטוהן, איז האט איז לכאורה דאס הייסט נישט קיין הולכה. אויב ס'הייסט נישט קיין הולכה וואלט עס נישט געדארפט פסל'ען. ניין, די פראבלעם איז ס'פסל'ט יא. ס'איז אביסל funny, okay, so. Okay, so אונז, לאמיר לאמיר גיין אזוי, I'm sorry. ס'דא דא א הולכה, ס'דא דא דם וואס מ'דארף מקרב זיין צו די מזבח. יעצט די די דם האט דארף זיין, ס'איז אן עבודה. אונז האבן געזען פריער, מ'האט געמאכט א קל וחומר, הולכה מעג נאר זיין, לאמיר זאגן בכהן. און איינמאל ס'איז subject צו די עבודה דארף עס האבן אלע עבודות פון א כהן. פיין. יעצט די הולכה וואס האט א האט א זר געטון, לאמיר זאגן, אדער א כהן האט עס געטון שלא ברגל. אויב א כהן האט געמאכט הולכה שלא ברגל האט ער נישט געמאכט קיין הולכה. דא דארף מען מאכן הולכה. און א כהן האט געמאכט הולכה שלא ברגל. און וואס איז די הלכה? איז נישט גוט. מען דארף מאכן נאכאמאל מאכן הולכה. דארף מען איז דארף מען לכאורה צוריק גיין, זיכער דארף מען צוריק גיין צו point A. יא so דא האט מען מקרב געווען דם צו די מזבח, פון point A צו point B, נישט אויף א כשר'ע אופן, מען האט געמאכט שלא ברגל. און וואס איז די הלכה? מען דארף עס איבערטון. די שאלה איז, קען מען עס איבערטון? אדער מיט דעם וואס דו האסט געמאכט א פסול'ע הולכה, האסטו גע'פסל'ט די, האסטו, you messed up די process, און דעמאלטס איז עס שוין נישט גוט. דאס איז די שאלה. אפשר לתקונו אי אפשר לתקונו. תא שמע, קיבל הכשר ונתן לפסול, יחזיר לכשר זאל עס צוריקגעבן צו די כשר, זאגט די גמרא ניין, אבל יחזיר הכשר ויקבלנו. אפילו אויב די כשר עס צוריקגעבן צו די כשר, און די כשר וועט נאכאמאל מאכן די הולכה, no problem, אבער אי סלקא דעתך לא אפשר לתקונו איפסלא ליה. וואס שטייט דא? דא שטייט, אונז האבן געזען א מינוט צוריק, אז אויב א א א פסול'ע כהן אדער א זר האט געמאכט הולכה שלא ברגל, און וואס איז די הלכה? דארף די, איז האט מען געמאכט אן אוקימתא אז די כשר'ע כהן דארף צוריק גיין צו point A און נאכאמאל מאכן, ער דארף איבערמאכן די פסול'ע הולכה. וואס שטייט דא אבער? אז א פסול'ע הולכה פסל'ט נישט די דם. ווייל אויב איך זאג אז דער כשר'ע כהן גייט צוריק און ער טוט נאכאמאל די הולכה, קומט אויס אז די הולכה וואס דער פסול'ע האט געטון האט נישט האט נישט געשאדט. זאגט די גמרא מי סברת דקאי זר גואי? לא, דזעא קר בראי, דקאי זר בראי. זאגט די גמרא ניין, דו קוקסט עס אן אזוי. אונז שטיי מיר 10 פיס אוועק פון די מזבח. די זר האט עס גערוקט פון 10 צו 5. שטייט דא אז די כהן דארף גיין צו 5, צוריק גיין צו 10, און עס צוריק ברענגען צו די מזבח. אזוי האבן אונז געלערנט. וואס שטייט דא? אז מיט דעם אז די זר האט עס געברענגט פון 10 צו 5, אדער די פסול, whatever עס איז, האט געברענגט פון 10 צו 5, האט עס נישט געשאדט. meaning ס'איז נישט קיין כשר'ע הולכה. אבער מ'קען מאכן א replay. פארוואס? ווייל, יא, און מיט דעם, און מיט דעם אז איך קען מאכן א replay, שטייט דא אז אפשר לתקונו. זאגט די גמרא, ניין, ס'איז נישט די מעשה. וואס דא געשען איז, אז די זר האט עס גענומען פון 10 צו 15. ווען די זר האט עס גענומען פון 10 צו 15, האט ער בכלל נישט געמאכט קיין הולכה. ווען א זר אדער א פסול מאכט א פסול'ע הולכה, איז אדער א הולכה שלא ברגל, אדער ער איז א זר, meaning אדער צי א כהן מאכט א הולכה שלא ברגל, צי א זר מאכט any הולכה, אדער אזא מין זאך, איז אזוי, אויב רוקט ער עס פון 10 to 5, קען זיין אז דעמאלטס איז עס פסול, און אויב ס'איז פסול דארף מען עס אויסגיסן און ברענגען א נייע קרבן. כ'האב נישט קיין ראיה. פון דא, פון דא אז עס שטייט אז די כהן נעמט עס צוריק און ער מאכט נאכאמאל די הולכה, קען זיין אז וואס איז געשען אז דער זר אדער פסול האט עס גענומען פון 10 to 15, און ממילא האט ער בכלל נישט געמאכט קיין הולכה. אויב האט ער בכלל נישט געמאכט קיין הולכה איז נישט דא געווען קיין פסול'ע עבודה, איז וועגן דעם קען מען מאכן, קען מען יעצט מאכן די ערשטע מאל די עבודה. אבער ווען ס'וואלט געווען פון 10 to 5, דאס וואלט געווען א אנדערע זאך. איתמר אמר רבי אמר רבי יוחנן, הולכה שלא ברגל פסולה. און מיט דעם אז ער זאגט עס נאכאמאל, he doubles down, איז משמע פאר די גמרא, וואלט איך שוין געזאגט א האלבע מינוט צוריק, קוק די end פון די עמוד, הולכה שלא ברגל לא שמה הולכה. נו, פארוואס זאגסטו עס נאכאמאל? איז די גמרא פארשטייט אז הולכה שלא ברגל, אז עולא האט עס פלעגט עס זאגן אסאך, איז ווייל ס'שאדט אויכעט, ס'פסל'ט. אלמא לא אפשר לתקונו. דאס מיינט, אז אויב ס'איז געווען א כהן וואס האט געמאכט הולכה שלא ברגל, האט ער קאלע געלייגט די דם. ווייל ער האט געמאכט א פסול'ע הולכה, און א פסול'ע הולכה פסל'ט די דם. איתיביה רב נחמן לעולא נשפך מן הכלי על הרצפה, אויב די דם האט זיך אויסגעגאסן, so איינער א כהן האט געמאכט קבלה, און ער האלט יעצט א מזרק פול מיט דם, די דם איז זייער sensitive, right? מען גייט יעצט מאכן הולכה, אונז האבן יעצט געזען די הולכה אויב א זר טוט עס, אויב א כהן טוט עס שלא בהולכה, ער טוט עס אן די פיס, און וואס די הלכה? איז דאס איז garbage די גאנצע קרבן. so מ'איז זייער sensitive דא, וואס איז די הלכה? עס איז נשפך, עס איז אראפגעפאלן אויף די floor, איך געכאפט א bee bite, און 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 די כהן האט געדראפט די מזרק, עס איז אראפגעפאלן אויף די floor, splattered all over the floor. וואס איז די הלכה? מען קען collect ן די דם, צוריק לייגן אין די מזרק און נעמען צו די מזבח. איז science זאגט אז ווען דם גיסט זיך אויס אויף די floor גייט עס אין אלע directions, עס גייט נישט נאר גיין אין איין, עס גייט גיין אין אלע directions. אויב עס גייט אין אלע directions איז אויך געווען דא דם וואס האט געמאכט הולכה נענטער צו די מזבח אן דעם וואס א כהן זאל אים אהינטראגן. דאס קענען אונז רופן יעצט פאר א second הולכה שלא ברגל אדער הולכה שאינה כשרה, און די הלכה איז אז מען קען נעמען יענע דם צוריק ברענגען צו point A און ברענגען צו די מזבח, זעסטו דא קלאר אז אפשר לתקונו אז מען קען נעמען דם וואס איז געווארן נענטער צו די מזבח אויף נישט א כשר'ע אופן, מען קען אים צוריק ברענגען צו די ווייטערע point און נאכאמאל מאכן הולכה. דאס זעט מען, דאס זעט מען אין נשפך. לאמיר זען אינעווענדיג, נשפך מן הכלי על הרצפה ואספו כשר, ומרח מי סכינן כשיוצא לחוץ. אז אז ס'האט געשפריצט אויף אויף די wrong direction, ער איז געגאנגען אויף ארויס, ער איז נישט געגאנגען אויף אריין. זאגט די גמרא, לברא נפיק לגבוה לא יעיל, זאגט די גמרא אזוי, אזוי ארבעט עס, דו האסט אמאל געזען עפעס זאל שפריצן אזוי, ס'זאל נאר גיין אין איין direction, ס'זאל נישט גיין אין די אין די opposite direction, וויאזוי קען דאס זיין בכלל? איז זאגט די גמרא במקום מדרון, אז ס'איז געווען א שיפע פלאץ, און און ס'האט אראפגערינען, און ממילא איז עס נאר געגאנגען לחוץ. יא, אין אזא אופן ווי ס'איז א מקום מדרון איז עס נאר געגאנגען ווייטער פון די מזבח, ס'איז נישט געגאנגען נענטער פון די מזבח, וועגן דעם מעג מען עס collect ן נאכאמאל. איבעית אימא בגומא, ס'איז געווען דארט א קליינע לעכעלע, עס איז אריינגעפאלן אין די לעכעלע, וועגן דעם האט עס נישט איז נישט ארויסגעגאנגען. וואס דארט איבעית אימא בסמיכא, אז אז די בלוט איז געווען געדעכטע heavy בלוט, און ממילא האט ער נישט געשפריצט אין אלע directions. זאגט די גמרא והכפיל תנא לאשמועינן כל הני, באמת, די תנא דארף מיך זאגן אויף א אזעלכע אינטערסאנטע case אז עס איז געגאנגען דווקא במקום מדרון, פשט אזוי, לעולם, זאגט די גמרא וואס דו מיינסט מיך צו זאגן איז, אז אויב נשפך הדם אויף די רצפה, גייט עס זיין פסול, פארוואס? ווייל בדרך כלל ווען דם איז נשפך אויף די floor, גייט עס שפריצן אין אלע directions, איז לא ימלט אז די דם איז אויך נישט געגאנגען נענטער צו די מזבח, און אויב די דם איז געגאנגען נענטער צו די מזבח, ווילסטו מיך יעצט זאגן אז דאס איז א הולכה שאינה כשרה, און די דם איז garbage, די גאנצע קרבן איז אויס. און די גאנצע הלכה פון נשפך, דאס איז נאר צו במקום מדורן, אדער אויב די בלוט איז געדעכטע בלוט, אדער צו ס'איז געווען בגומא, אבער חוץ פון דעם נישט. זאגט די גמרא באמת, נראה לך אז די גאנצע הלכה איז דווקא געמאכט אויף די אינטערסאנטע אוקימתות? זאגט די גמרא, ועוד, אז די תנא בדרך פרק אין די נעקסטע פרק שטייט נשפך על הרצפה ואספו, אז אויב ס'איז אראפגעפאלן אויף די floor און מ'האט עס collected, פסול. פון וואס רעדט מען דארט? so דארט רעדט מען אז ס'איז נאכנישט געווען קיין קבלה, אז אויב די בלוט האט זיך געשפריצט אויף די floor אן דעם איז געווען א קבלה כשרה, איז דעמאלטס איז עס פסול, meaning אזוי, ס'איז דא, ס'איז דא אזוי, אויב ס'איז געווען א קבלה אין א כלי און ס'האט זיך אויסגעגאסן פון די כלי קען מען עס נאכאמאל collect ן און אריינלייגן, אויב ס'איז געגאנגען פון די האלז פון די בהמה גלייך אויף די floor, דעמאלטס וועט דיך גארנישט העלפן, דו קענסט נישט יעצט אריינלייגן אין א כלי, די הלכה איז אז ס'דארף קומען פון די פון די פון די בהמה אריין אין די מזרק אריין, יעצט איינמאל ס'פאלט ארויס אין די מזרק קען מען עס collect ן און צוריק לייגן. זאגט די גמרא, אבער ס'שטייט די הלכה אז אויב ס'גיסט גלייך אויף די floor קען מען נישט מאכן קיין קען מען עס נישט collect ן, זאג מיר אויב ס'איז אמת ווי דו זאגסט יעצט אז אפילו ביי א כשר'ע קבלה איז עס אויך בדרך כלל נישט כשר, איז ליפלוג ליתני בדידה אז במה דברים אמורים כשיצא לחוץ, אז ווען איז עס כשר? ווען ס'פאלט ארויס פון די מזרק, ווען יצא לחוץ, אבל נכנס לפנים, אבער אויב די דם האט געשפריצט נענטער צו די מזבח, איז פסול אפילו ווען ס'איז געקומען פון א מזרק. זאג מיר די תיובתא. פשט איז אז ס'איז קלאר משמע אין די משניות אז אז אפילו דם איז ארויסגעפאלן פון די מזרק און ס'איז געווארן נענטער צו די מזבח, קען איך אים collect ן, אריינלייגן אין די מזרק און צוריק ברענגן. וואס שטייט דא בעצם איז אז הלכה שאינה כשרה איז אפשר לתקנה, נישט ווי עולא האט געזאגט, מען קען עס יא fix ן, און ממילא אויב ס'איז געווען איינער וואס האט געמאכט הולכה שלא ברגל, אדער א זר אדער א פסול האט געמאכט הולכה, איז די הלכה איז די כהן קען עס צוריק נעמען די גאנצע וועג ווי יענער האט עס געברענגט, צוריק גיין צו point A, און פון דארט מאכן א כשר'ע הולכה און ס'שאדט נישט. איתמר, הולכה שלא ברגל, מחלוקת רבי שמעון ורבנן, איז אונז האבן געזען, דאס האבן מיר שוין געזען רבה ורבי יוסף האבן דאס געזאגט, אז הולכה שלא ברגל איז, אה, so אונז האבן דאס נישט געזען, אונז האבן געזען הולכה בזר, האבן רבה ורבי יוסף געזאגט אז הולכה בזר, again אונז זעמיר דא אין די subject פון הולכה, ווייל די נושא פון הולכה איז ווייל ס'איז א עבודה שאפשר לבטלה, מ'מוז עס נישט טון, מ'קען עס בעצם זיך באגיין אן דעם, יא ווייל ווייל דו קענסט שעכטן לעם אין די מזבח, איז גאנצע הולכה איז לויט רבי שמעון, על כל פנים איז נישט אזא וויכטיגע עבודה. so פריער האט די גמרא דן געווען אויב די הולכה אויב א זר טוט עס אויב ס'איז כשר אדער נישט, האט מען געזאגט אז ס'איז תלוי אין די מחלוקת רבי שמעון און די רבנן. אין אנדערע ווערטער אז לויט רבי שמעון וואס זאגט אז א מחשבת פיגול אדער מחשבת שלא לשמה שאדט נישט ביי הולכה ווייל ס'איז עבודה שאפשר לבטלה, איז לויט אים קען מען מאכן א זר אויכעט. זאגט די גמרא, גייען מיר צוריק צו דעם אז מ'גייט נעמען די זעלבע idea, מ'גייט זאגן אז הולכה שלא ברגל דאס מיינט מקרב זיין די דם צו די מזבח אן די פיס איז לויט איז ווייטער ער וועט זיין תלוי אין די מחלוקת רבי שמעון און די רבנן. צי דאס הייסט אן עבודה אדער נישט. זאגט די גמרא אזוי, בהולכה רבתא כולי עלמא לא פליגי דפסילה. ביי א גרויסע הולכה, לאמיר זאגן מ'האט געשאכטן 20 פיס אוועק פון די מזבח, ברענגן יעצט די דם 20 פיס, אפילו רבי שמעון וועט מודה זיין אז דאס איז א הולכה, וואס by the way, דאס איז, דאס איז, ס'איז ממש קעגן וואס רבי שמעון זאגט אין די משנה. רבי שמעון זאגט נישט ווייל ס'איז ווייט אדער נאנט, רבי שמעון זאגט, דו קענסט זיין 1000 פיס אוועק, היות די גאנצע עבודה האסטו געקענט פארמיידן, און ממילא איז דאס נישט קיין עבודה. ס'גייט מיך נישט אן דו האסט עס געטון אדער נישט. אויב ס'איז א עבודה וואס דו האסט לכתחילה נישט געמוזט טון, הייסט נישט קיין עבודה. אבער למעשה אזוי לערנט די גמרא יעצט. אז בהולכה רבתא כולי עלמא לא פליגי ביסט געגאנגען 20 פיס אוודאי דאס איז א עבודה. די שאלה איז נאר כי פליגי בהולכה זוטרתא. האסט געמאכט א פיצי הולכה. צוויי פיס. איז דאס אן עבודה וואס ס'שאדט א שלא לשמה, ס'שאדט א פיגול, ס'שאדט א שלא ברגל, whatever, אדער נישט. זאגט די גמרא מחכא לא במערבא. אין ארץ ישראל האט מען געלאכט פון דעם. דאס איז נישט געלערנט צו די זאך. פארוואס? חטאת העוף מאכט מען ביי די מזבח, so וואס מען טוט איז, די כהן מאכט מליקה, און ער שפריצט ארויס בעצם, ס' squirt ארויס פון די פון די פון די עוף ארויף אויף די מזבח ארויף, so דאס מאכט מען ממש ביי די מזבח, so יעצט ווי דא איז נאר דא א הולכה זוטרא, יא, דא איז נישטא קיין הולכה רבתא, דא איז דא א הולכה זוטרתא, יעצט ס'איז פשוט אז דא איז דא אן עבודה, און די און מען קען הרג'נען די די קרבן מיט א מחשבה, דאס איז א given, אפילו א עולת העוף קען מען א חטאת העוף קען מען אויכעט שאטן מיט א מחשבה, וויל איך וויסן לויט ר' שמעון וואס זאגט אז ס'איז נישטא קיין הולכה זוטרתא, ווי אזוי ווי אזוי פסל'ט מען דא א חטאת העוף? ס'איז גארנישט דא דא, די גאנצע זאך איז א איז א זוטרא. חד סוף דפסילה בה מחשבה לרבי שמעון אחי משכחת לה, אי דחשב לה מקמא דליפק דם, אויב האט ער געטראכט ווען פאר די בלוט איז ארויסגעקומען פון די פייגעלע לא כלום איז גארנישט געשען, ווי בתר דנפק דם, און אויב האט ער געטראכט ווען נאכדעם וואס די בלוט איז ארויסגעקומען, נאך די בלוט איז שוין ejected געווארן פון פון די עוף, איז עבדי ליה מצוותו, האט ער שוין געהאט געטון די זריקה, האט שוין אלעס געטון, און שוין נישט דא וואס צו מאכן דא. ווען איז שעת המחשבה, לאמיר זאגן שלא לשמה, אדער פיגול, ביי די ביי די ביי די עוף? זאגט די גמרא ניין, דאס איז נישט קיין ראיה אז אז אפילו ביי הולכה זוטרא איז ער דאס, פארוואס? מאי קשיא? דילמא מדפריש ועד דמטא למזבח, פון ווען ווען ער איז אין די לופט, ווען די דם איז ejected געווארן פון די עוף, פאר ער האט געלערנט אויף די מזבח, אין יענע millisecond איז קען זיין אז האט ער געהאט א מחשבה, פארוואס דא בעו מיניה רבי ירמיה מרבי זירא, היה מזה, א כהן האט געשפריצט ונקטע ידו של מזה, און זיין האנט האט זיך אפגעטשאפט אינמיטן, נאכדעם, so ער האט געשפריצט, okay, ער האט געשפריצט און זיין האנט איז אפגעטשאפט געווארן פארדעם וואס די בלוט האט געלענדט אויף די מזבח, עד שלא הגיע דם לעבר המזבח, מאי. אמר ליה פסילה, האט האט רבי זירא געזאגט אז ס'פסול מאי טעמא והזהיר ונתן בעינן, אז ס'דארף זיין אז בשעת דאס וואס די דם קומט אן צו די מזבח איז דא א כשר'ע כהן וואס איז נאך אלץ כשר all the way, basically אז די כהן דארף זיין א ונתן פון אנהייב ביזן סוף. און ממילא דאס איז נישט קיין געלעכטער, מ'דארף נישט לאכן. אין אין ארץ ישראל האט מען מסביר געווען שיטת רבי שמעון אז בהולכה זוטרתא איז זאגט רבי שמעון אז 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 מען דארף נישט, אז ס'הייסט נישט קיין הולכה, איז מען האט געלאכט אז אויב לויט רבי שמעון איז אויב אזוי ביי א עוף איז בכלל נישט דא קיין הולכה, זאג מיר איך האב יא א הולכה, כ'האב א הולכה יענע פיצי second וואס דארט אפילו לויט רבי שמעון עט עס פסל'ען, זאג מיר ניין נישט וועגן דעם האט מען געלאכט אין ארץ ישראל, כי אתא רב פפא ורב הונא בריה דרב יהושע מבי רב אמרי היינו חוכא. די סיבה וואס מ'האט אפגעלאכט אזוי לערנען די משנה איז אזוי בהולכה רבתא לא פליגי, און בהולכה רבתא דינגט זיך נישט רבי שמעון, והא כי פליגי בהולכה רבתא פליגי, עפען א משניות, עס צו זעהן אז די מחלוקת איז בהולכה רבתא, די הלכה די ווארט פון רבי שמעון איז אז אפילו מ'האט געוואקט 100 פיס, היות ס'איז געווען א עבודה שאפשר לבטלה, איז finish, הייסט נישט קיין עבודה. און וועגן דעם דארף מען זאגן אלא בהולכה זוטרתא כולי עלמא לא פליגי דלא פסלה. איז בהולכה זוטרתא, איז ביי א פיצי הולכה איז אפילו זענען רבנן מודה אז ס'העט נישט פסל'ען, כי פליגי בהולכה רבתא. יעצט, הוליכו זר והחזירו כהן וחזר והוליכו. so דאס וואס אונז האבן פריער געשמועסט פון א זר האט מקדם געווען די דם, אונז האבן גערעדט פון בנוגע א הולכה שלא ברגל, אבער דאס איז די זעלבע שאלה, הוליכו זר, so די בהמה האט מען געשחט'ן 10 פיס אוועק פון די מזבח, א זר האט עס גענומען פון ten to five, יעצט ער האט עס גענומען פון ten to five, יעצט האט א כהן עס גענומען וחזר והוליכו, so די כהן יעצט האט עס גענומען פון five back to ten צוריק צו די מזבח, האט ער עס געפיקסט אדער נישט? פליגי בה מיניה רבי חייא ורבי ינאי, חד אמר כשר וחד אמר פסול, מר סבר אפשר לתקונו מר סבר אפשר לתקונו. ס'איז ווייטער די שאלה וואס מ'האט פריער געזען, אונז האבן עס געזען בנוגע הולכה שלא ברגל, אבער ס'איז אלץ איין גרויסע סוגיא, איז דאס איז אויב ס'איז געווען א פסול'ע הולכה צו מ'קען עס פיקסן אדער נישט. הוליכו כהן והחזירו, וחזר והוליכו זר. so יעצט גיימיר שפילן אביסל א game. so מיר גיימיר זאגן איז אזוי, די כהן האט עס גענומען פון ten to five. okay. די זר האט עס גענומען פון five back to ten. יא, שטימט? יא. יעצט איז אונזער שאלה אזוי. אונזער שאלה איז צו צו די זר האט קאליע געמאכט אדער נישט. יעצט, די שאלה איז אזוי. וועלכע הולכה איז די וויכטיגערע הולכה? איז די ערשטע הולכה די וויכטיגערע הולכה אדער די צווייטע הולכה? יעצט, so, אזוי, דער וואס האט פריער געזאגט אז מען קען עס פיקסן, איז ווייל ער האלט אז די צווייטע הולכה איז די עיקר הולכה. אויב די צווייטע הולכה איז די עיקר הולכה, איז יעצט ווען דער זר האט געמאכט די הולכה, האט ער קאליע געלייגט. so דער וואס האט פריער געהאלטן אז מען קען פיקסן, ער דא האלטן אז מען האט געמאכט א פראבלעם, און דער וואס האלט פארקערט האט האלטן פארקערט. דאס איז וואס די גמרא וויל דא זאגן. הוליכו כהן והחזירו וחזר והוליכו זר. ניין, so פשט איז I'm sorry, איך האב נישט גוט געלערנט. וואס איז דא געשען איז אזוי. די כהן האט עס גענומען פון ten to five back to ten. און יעצט האט עס א זר גענומען פון ten back to five. דאס איז די שאלה. so, דא איז די שאלה. so, די, למעשה, די זר האט עס גענומען פון ten to five. אבער בעצם די כהן האט שוין געהאט געברענגט די דם פון ten to five. איז אויב אזוי, איז דער, איז דער, דאס איז דער וואס האט פרי, אויב די צווייטע הולכה, אויב מען קען עס בעצם פיקסן, איז דעמאלטס, אויב דער וואס האט געהאלטן פריער קען עס פיקסן, איז יעצט האט ער קאליע געמאכט. זאגט די גמרא. אמר רבי שמעון בר אשי לדברי המכשיר פסול לדברי הפוסל מכשיר. רבא אמר ניין, אף לדברי הפוסל, דער וואס האט גע'פסל'ט פריער איז עס אויכעט פסול. פארוואס? מאי טעמא? דהא צריך לאמתויי. ווייל די ס'הייסט אז ס'איז אן עבודה, און א כהן דארף עס טון פון A to Z. א זר פאטשקעט אינמיטן, די סיבה וואס דער האט פריער גע'פסל'ט איז ווייל א זר האט געפאטשקעט. א זר האט געפאטשקעט, עס גייט מיך נישט אן ווי אזוי ער האט געפאטשקעט, עס גייט זיין פסול. אמר רבי, עס איז ממש א פראבלעם. הא? זאל מען stop ן דא? נו, מ'קען גיין נאך צוויי דריי. לאמיר ענדיגן דא שנעל. אמר רבי ירמי' לרב אשי, הכי אמר רבי ירמי' מדפתי, הא צריך לאמתויי, דאס די קאנצעפט פון צריך לאמתויי, מחלוקת רבי אליעזר ורבנן. דאס גופא די איז מחלוקת רבי אליעזר און רבנן אין אונזער משנה, די לעצטע הלכה אין די משנה, אז וואס? דתנן רבי אליעזר אומר המהלך במקום שצריך להלך מחשבה פוסלת, מקום שאין צריך להלך אין מחשבה פוסלת. so די זאך איז אזוי, רב וואס זאגט רבי אליעזר אין די משנה? דא אונז זעמיר צען פיס אוועק פון די מזבח, דער כהן האט אפגעמאכט יעצט גאנץ גיין אויף א walk, so אנשטאטס גיין צען פיס צו די מזבח איז ער געגאנגען זיבעציג פיס, ער האט געמאכט א גרויסע detour, יעצט זאגט רבי אליעזר זעכציג פון די זיבעציג, אויב האט א שלעכטע מחשבה, פסל'ט עס נישט די קרבן, פארוואס? ווייל דאס איז געווען unnecessary, און ממילא איז די שאלה גופא וואס אונז האמיר discussed, פון די unnecessary הליכה וואס דער זר האט דא created, איז דאס וועט זיין די שאלה, לויט ר' לעזער וועט עס נישט שאטן, ווייל דאס דאס איז א הלכה שאינה צריכה ממילא דאס וועט נישט שאטן. ואמר רבא, הכל מודים קיבלה בחוץ והכניסה בפנים, זהו הילוך שצריך. אויב די קבלה איז געווען צען פיס אוועק, און מ'האט עס געברענגט נענטער, דאס איז א הולכה שצריך. להלך. קיבלו בפנים והוציאו לחוץ, אויב מ'האט עס גע'שחט'ן פינף און ער האט עס גערוקט צו צען, דאס איז פשוט, זהו הילוך שאין צריך להלך. לא נחלקו, וואס איז די מחלוקת רבי אליעזר און די רבנן, אויב א געוויסע הולכה שאין צריך להלך, אויב דאס פסל'ט אדער נישט. כשהכניסו וחזר והוציאו, אז מ'האט עס גע'שחט'ן ביי צען, יעצט וואס איז געשען? מ'האט עס געברענגט צו פינף, און נאכדעם צוריק צו צען, און נאכדעם צוריק, איז די צווייטע מאל לאמיר זאגן צוריק גיין פון צען צו פינף, דאס איז הליכה שאין צריכה להלך, אדער איז און צו די דאס איז די שאלה. מר סבר הוא צריך להמטיר, סוף כל סוף ער איז ביי די ten point line, מיר מוזן ברענגן פון צען צוריק צו צוריק צו די מזבח, למעשה מוז מען, at this point now, מוז מען ברענגען די דם צוריק יא אדער נישט? זיכער יא. יעצט, so מר סבר הוא צריך להמטיר, יעצט דארף מען מאכן הולכה. די אנדערע מאן דאמר זאגט ניין, למעשה די עיר, מ'האט שוין גע walk ט די part. ס'איז דא געווען א כשר'ע הולכה at this point און ממילא דאס איז הולכה שאין צריך להלך. דאס איז די מחלוקת רבי אליעזר און חכמים אין די משנה און דאס איז די מחלוקת וואס אונז האמיר דא געזען א מינוט צוריק. מר סבר צריך להמטיר, מר סבר לאו כהילוך הצריך לעבודה דמי. דאס איז נישט, למעשה דאס איז נישט א עכטע הולכה. איתיביה אביי, רבי אליעזר אומר, המהלך במקום שצריך להלך, מחשבה פוסלת. רבי אליעזר זאגט אז א מחשבה שצריך להלך פסל'ט, כיצד? קיבלו בחוץ, ער האט עס מקבל געווען צען פיס אוועק, והכניסו לפנים איז גענומען צו פינף, זהו הילוך שצריך להלך, קיבלו בפנים איז גענומען ביי די פינף, והוציאו לחוץ איז גענומען צו די צען, זהו הילוך שאין צריך להלך. וואס איז משמע אבער, הא חזר והכניסו זהו הילוך שצריך להלך. ס'איז קלאר משמע רבי אליעזר זאגט, וואס האב איך געמיינט צו זאגן ווען איך האב געזאגט אז ס'איז דא אן idea פון א הולכה וואס דארט גייט א מחשבה נישט פסל'ען ווייל דאס איז א unnecessary הולכה, אויב דו האסט עס גענומען פון five to ten. אויב דו האסט עס גענומען פון five to ten, יענע מחשבה גייט נישט פסל'ען. אבער וואס אויב דו האסט עס גענומען פון ten to five, אפילו by the way די בלוט איז שוין געווען פריער ביי five, און די הלכה איז אז למעשה דאס איז צריך להמטיר. so אפילו לויט רבי אליעזר איז דאס עבודה שצריך להלך. און ממילא איז נישט דא קיין שיטה, basically וואס די גמרא וויל יעצט establish ן, וואס האלט אז אז נעמען פון די ten to די five אין א case ווי מען האט עס שוין געהאט געטון, איז נישט דא קיין שיטה וואס האלט אז ס'איז עבודה שאין צריך להלך. ווייל למעשה, it is what it is. און זאגט די גמרא טאקע אי תניא תניא, ביסט גערעכט, אויב דו האסט א ברייתא וואס זאגט אזוי, זאגט אזוי, הדרן עלך כל הזבחים, הדרן עלך.